Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O Kur'an, e Allaheskoro govor. Kitabi kova so Allah tebareke ve teala objavingja, te šaj te živina sprema leste. A koj ka živinel sprema ko propisi e Kur'aneskere, nesumnjivo, o Allah tebareke ve teala oleskiri deredža ka vazdel. Dikhen o Džibril alejhi selam, hulilo e Kur'anea, hem ulo Ruhul Emin, verovesniko kova so angja o Kur'ani doverlivo, hem vozdigningja le o Allah te ovel najšukar meleko. Soske? Soske hulilo e Kur'ane Azimušan. O Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, živingja e Kur'anea, objavimo i oleske o Kur'an, hem ulo rahmetun lil alemin, rahmeti sa e alemenge. Soske? Soske hulilo leske o Kur'an. O umeti e Muhammedeskoro, sallallahu alejhi ve sellem, o najšukar umeti. Soske? Soske živingje sprema ko Kur'an. Taro 12 masek, kova i tano najšukar masek ko Allah? O masek Ramadan. Soske? Soske ki oleste objavimo o Kur'an. Koja tani najšukar rat ko Allah? I rat e Kadareskiri, Lejletul Kadr. Soske? Soske počmingja i objava taro Kur'an ki adaja rat. Pa adaleske vallahi, vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve selleme: Najšukar manuš tano okova, kova so ka siklol o Kur'an, hem ka sikavel e javeren o Kur'an. Pa vallahi, sar so Džibril alejhi selam ulo najšukar meleko ko Allah, taro sa o melekija, sebepi deka ov hulagja o Kur'an. Hem o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ulo najmanglo pejgamberi Allaheske, sebepi deka alo leske o Kur'an. Hem o umeti e Muhammedeskoro, sallallahu alejhi ve sellem, ulo najšukar umeti ko Allah, sebepi so živingje e Kur'anea. Hem o masek Ramadan ulo najšukar masek, sebepi so počmingja i objava taro Kur'an ko adava masek. Hem isto agjaar i rat e Kadareskiri uli najšukar rat, soske ki olate počmingja objavibe Kur'aneskoro. Isto agjaar o srce insaneskoro, kaste ko srce ka hulel o Kur'an, hem ka ovel o Kur'an, adava srce nesumnjivo ka ovel o najšukar srce ko Allah tebareke ve teala.